Bueno, verá, en la cultura shuar, para nosotros, en cierto modo, no significaría nada hoy, 2 de noviembre, Día de los Difuntos. Sí, pero como nos hemos integrado con la cultura occidental, con los blancos mestizos, ya hemos aprendido costumbres de ellos, ya nos enterramos en los cementerios creados por ellos y también significa para nosotros, ¿cómo se podría decir? Ya la recordación de los difuntos. Pero nosotros no teníamos cementerios colectivos, nosotros teníamos cementerios individuales. Cada familia era un jefe de hogar, un cacique, se consideraba el rey de la selva. Entre los Shuar no había clases sociales, el dominado. Todos eran jefes. Por eso ahora mismo en la organización es difícil controlar, o sea, el Shuar difícilmente se subyuga a otro que tenga una jerarquía. Solamente cuando había la guerra, cuando planificaban la guerra, el ataque, ahí aceptaban el liderazgo de un anciano guerrero. Una vez disuelto, acabada esa guerra, se disolvían y cada cual pasaba a ser un jefe de hogar y tenían una familia ampliada. En una casa shuar grande, ahí vivían abuelos, tatarabuelos, suegros, esposos, esposas, nietos, bisnietos. O sea, no vivían así poblados formando urbe. Esto de la urbe es copiado ahora de la cultura occidental y todo es cuadrado. Nuestras casas eran circular. Cuando moría un miembro de la familia, le enterraban o ahí mismo en la casa, ¿sí? O le enterraban encima, haciéndole un tejido de tablas, un tejido de los materiales del medio, y ahí lo dejaban, bien envuelto con camush, con la corteza de un palo, ahí encima donde el fogón le hacía calor, ahí le dejaban, poniendo lo que él en vida solía consumir. Entonces le ponían, por ejemplo, un amamuk de chicha, una chicha grande en pilcha, la mejor chicha. Le ponían el pollo asado, un pollo entero, ¿ya? Le ponían el camote, todos los productos que él gustaba en vida, ¿sí? La mejor producción. Y al ladito le dejaban también haciendo el zumo del tabaco, porque todo Shuar inhalaba todas las noches el tabaco, el san, que le servía para adquirir poderes, renovar poderes, para soñar, para visionar, para saber si mañana se va a encontrar con el amigo o enemigo. Ya, para un poco ver el futuro de que si iba a tener algún percance. Inclusive se puede decir que el Shuar sabía cuándo iba a morir. El señor difunto no se iba lejos. El señor difunto, si fue un buen hombre, un guerrero, se iba a la cascada y se transformaba en luz, en Arutam, en antiguo, en vida, ¿sí? Hay en las cascadas sagradas es la concentración de todos los espíritus de los grandes guerreros, de los buenos hombres.